Yuang. Oh, Yuang. Mari lo den kecek ka ang ciek. Manga deh? Ah, lemak gua. Tahu ya? Kamari lo den kecek ka ang ciek. Ndak manjawek sinan ang doh. Iyo, iyo, tunggu lah lu, Mak. Dek a babantu ni, dek nawi, dek a lah, kok. Iyo, ka iyo, iyo, dah lah, kamari sabanta kecek den. Iyo, iyo, a lah, kai. Ibu. Iyo, kamari sabanta. Ado kali kecek, kali kecek, ha. Ah, namuah. Yo duduak lah siko lah. Kan matiah lah, kalau nak sakik-sakik bana lah campak dek bini. Tu bawa kamari baa. Tu ni bayo ka ang tu. Baa cak eh. Kana lah, Mak, pikia tu. Pikia tu. Tu ndak ado jaso ka awak, kana pikia tu. Pakai pitih ndak ado ka mak tu. Kana baa, Diang. Awak nan lakukan karajo itu beko, ka mati lapeh ka, awak lapeh tu. Ko nan awak manganjuan. Baru nak ka muai kaik tu lai. Diang, ko pikiran tu ah. Pikiran lakukan karajo. Iyo pulo tu, Mak. Ah, nak tu, Mak. Ya, nak, ya, jan dek kian makan, ah, tu, ya, tu. Yo, caliak lai lah. Dagang 30 ribu, ni perlu sawah, ah, itu mah. Caliak lai. Dagang 30 ah. Kini bako deh. Ari, deh, deh, deh. 20 lagi ni. Tambah 5 ribu. Bali. Ah, kuah 5 ribu tidak adonyo lah. Caliak lai kilo. Ha? 5 ribu nyo. Nah, tu, Mak, apa yang deh? Assalamualaikum. Eh, mati kakak den pulo lah, batu nyampaknyo dek bini. Balai, tasuo bana tipak di awak. Ado nan taar ka dian ko. La ilaha illallah. Anak nak jua. Ah, di sana ndak pulo. Mak, Mak. Isi sehat, eh, Mak. Sia tu? Waang, sia? Ko den Buyuang, Buyuang. Nasi cuy. Rakan Mak ke? Baa keadaan Mak kini? Isi sehat. Antahlah. Banyak sasaran dia. Ado lah campak ado den tu urang. Bukan pai ka rumah Mak. Panamuah manimo deh. Itulah dulu, Mak, eh. Dulu Mak panggadai, sawah tu pagadaian. Kini dek campakan dek bini Mak. Seno dong caliak deh. Fatimah. Ande. Nah, duit macam diak dendang tu. Tak baa lah dek kawan ko. Baitu, Mak. Ah, kini ko, Mak pai ka rumah nah. Cak Mak ka rumah. Tadi Amak nyuruah manjapuik, japuik lah minggi. Nah, rumah nah. Yo, amuah dari bikin tu nyo. Nah, sagan lah kecek negara amak nah balaki doh. Di ma lah ka lalok lah, Diang? Di ma baai? Tu dapua laweh tu ah. Manga mak bikin, amuah mak lalok siko. Lalok lah siko. Lah. Tukek dia cari lah. Asal lah jalan nang tu. Ah, tukek nah, nenek papah nah. Mangkue dulu, ah. Baa lai namonyo. Nanti bawa ko kan jalan lu kayak itu, lai. Tu ndak di bawah. Mat. Di ma ka lalok? Yo, auih lah sadang. Auih mah. Boleh. Ah, minum lah. Mamak ang, Bang. Mamak di sawah. Lalok lah, Mak. Sampai dulu, deh. Adih kalapa lai. Lalok lai. Konsisten terus memberikan tekanan bukan tidak mungkin yang mereka tunggu akhirnya akan terjadi. Setiap forensik, setiap forensik terakhir berbahaya. Mak. Ya, Mak. Mak. Masih jauh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Riko lah, Mak. Ah, urang tingga. Tibo anu rumah ko. Mak, Mak. Mak Inggi tak ado lai. Capeklah Mak pulang. Tak ado baa. Baa kok capek bana tu, nak agak tubo ai. Mati kayak tu. Dek alah hang namo ko yuang. Dah. Mak, imbaulah ka sanu lai, pulang ado imbaulah ka anu lai. Ka Fatimah. Teleponlah yuang. Dek, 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 dek. Telepon, dek. Eh, dah, dah. Halo, Dek. Dek. Ni tak tahu lai. Pai lah kami. Yo, ikut kau, yo. Ada ni, Wang. Eh? Ado, ya. Di, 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 ya, dek, ikin, kai. Dek. Dia nak muat apa? Apa itu sako dek, kai ni? Urang dek, kai. Ken. Lalu tibo lai. Alhamdulillah. Dan mulai bawa dari tujuan ko. Lah. Mak. Sako tu. Sia lapek. Di kawak kan. Ko lapek tu ado di rumah ko tibo, eh. Anu lah dulu. Soalnyo itu mah sako tu. Kalau gue naik gue ada tabang di jalan lai. Kalau di mana dia ko? Lama aja ya, dah. Iyo, nah, Mak. Tabang di jalan. Ah, pusako nan bete tu, kalau tabujua tu, ah. Pusako nan bete tu, anak jo induak samo nyo. Aku buek lah kau dulu. Wadah ketek, kada lapeh lah tu pusako tu. Bawah di bawah tu, biak tu, ada lapeh dia tu. Kalau kada lapeh. Ya, ande namo ko. Tibo lah, lah babangih ya. Duduak lo caliak lah mamak lah. Tibo lah babangih ya. Tak ado carito pusako itu kada lapeh dia dulu. Malo kakau lapeh. Santiang awak kau pulo. Wadai mangajo ni dulu, Mak. Sudah sakik sanang, eh. Kini ni kau tahu lah mati, eh, kau. Kama patang, kama kau. Lalu kau, baa? Kada lapeh ni. Samo musalalah, Pak Den. Kajo lah sampai mati, Den, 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 nak tu mangajo nak, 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 kajo sampai mati. Ada nak kasih tahu dah, dah. Deh, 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 kama deh tu, ah? Jalan ka, Bu? Deh. Induak tu lah santiang, kajo lah induak tu, salah lah, eh, kau ada nak satu ngajuan tu. Ada injak ka main sudah, tu.